Tsis hais dab tsi, lub teb chaws no nej lub ces cia nej ua, cia peb qis nyob. Hmoob tias qis nyob mas qis, tiam sis tsis pub rau nej ua tsev hauv no. Ces Nplog tias, peb tsis ua tsev hauv no na, peb qis nyob xwb ces cia peb cia ntoo ua lawj nyob saum, peb nyob saum lawj xwb, peb txhob nyob hauv av, cia peb nyob hauv av, nej teb nej chaw. Nplog thiaj li txia ntoo los ua lawj nyob ua tsev nyob saum lawj xwb, ho hauv av no ces thiaj Hmoob lub ces Hmoob tsis pub Nplog nyob ces Nplog thiaj los qis rau saum, Nplog thiaj mus txia ntoo los ua lawj nyob xwb no. Lub teb chaws no ces nim no ces Nplog thiaj nyob tsev lawj, Hmoob thiaj nyob tsev av xwb. Ces mam li mus kom ib thaub caub huam saib, ces thaum ntawd caub huam muaj caub huam tuaj thiab lauj, Nplog tuaj coob lawm lub sij hawm ntawd. Ces muaj caub huam ces ib thaub caub huam mam hais tias, peb nyob nyob tsis ntev tom ntej no mus ces nim no noog cua laim nyob tom nroog ces noog cua laim yuav los mus nyob tom hav zoov, qaib qua ruag yuav los mus nyob tom nroog, ho cov diab dag yuav los nyob pem roob, ho diab dag yuav los nyob nram tiaj, ho diab dab tsi yuav mus nyob pem roob no ne, ces diab ntawd ces nim no lub teb chaws no nws yuav zoo npaum li no. Ces tam sim no ces zoo li ntawd ntag tam sim no na. Zoo li ntawd ces lawv thiaj hais tias tom ntej no mus tej liaj tej teb no yog Hmoob li tag huv, Hmoob txiav mov ces peb Nplog tuag no ces muab sia muab saib los mus ces chim no yog zoo li no tiag. Tej liaj tej teb no ib nrab xuam ntau yog Hmoob li xwb xwb, nkaus Nplog li tsawg tsawg lawm, Nplog los mus ua noj ua haus, Nplog los mus khiav tsheb lawm xwb nkaus ces lwm hnub ces Hmoob txiav mov tsis pub Nplog noj ces yuav sib ntaus sib tua txoj kev los ntawm nim no noj zaub noj mov no no. Nplog mas yeej hais lo lus tus yeej, yuav txhob muab lwm haiv neeg pab mas kuv ib leeg kuv tua kaum leej. Ces tag li no xwb los yam dab neeg Nplog.